Herkese selamlar. Bu videoda Havit Game Note KB885 ile yükseltilir mi konusuna ufak bir bakış atacağız. Aynı zamanda bu klavyenin kutu açılımını ve incelemesini yapmıştık. Önceki videolardan o videoyu da bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda şimdiye kadar abone olup videoları beğenen ve yorum atanlara çok teşekkür ederim. Sayenizde yakın bir zamanda markalara nazımız geçmeye başlayacak ve daha detaylı, aynı zamanda daha istediklerimizi yaptığımız videolar üretmeye başlayacağız diye umuyorum. Videoya dönecek olursak bugünkü yükseltmemiz yalnızca switch anlamında olacak, çünkü beyaz ve bu layout'a sahip bir keycap seti bulmak pek kolay değil. Daha doğrusu ben bulsam bile bu klavyeyi yükseltmek isteyen kişiler bulamayacağından ya da bulsa da pahalı olacağı için almayacaklarından gerek duymadım. Çünkü klavyenin zaten bütçesi çok yüksek olmadığı için bir klavye parası daha bu yükseltmeye vermeyeceksinizdir diye düşünüyorum. O yüzden bunları söyleme gereği duydum. Ki zaten bu klavye yükseltmeye çok müsait bir klavye olduğunu da düşünmüyorum. Videonun ilerleyen kısımlarında zaten bunu siz de göreceksinizdir. Her neyse, kullanacağımız switch seti KTT Wine Red olarak geçiyor. Sesini vesaire beğenirseniz aratıp bulabilirsiniz. Özellikle Çin'de çok fazla kullanan var ya da satın alan var daha doğrusu. Aynı zamanda YouTube'da da bir sürü videosu var. En ince detayına kadar öğrenebilirsiniz. Ben o detaylara girmeyeceğim. Çünkü bu switch setini ülkemizde satan bir marka ya da bir site yok. O yüzden hani bulmanız da çok zor olacağı için o detaylara girmiyorum. Kalan kısmı biraz hızlandırıyorum ki daha akıcı bir video olsun, böyle sıkılmayın izlerken. Ama hızlandırmadan önce şunu söylemek istiyorum. Klavyenin kendi yapısından kaynaklı tuşlar içe gömük olduğu için elimde bulunan tuş sökme aparatıyla ya da herhangi bir tuş sökme aparatıyla bu tuşları sökmek hiç kolay değil. Bunu da söylemek istedim. Şimdi hızlandıralım videoyu. Bütün keycap'leri sökmedim gördüğünüz gibi. Namlo kısmını bıraktım ki aynı anda hem yeni takacağım switchlerin sesini deneyebilelim hem de eskileri deneyip bir farkı görelim. Şimdi bu kısımda switchleri tek tek sökeceğim için çok uzun sürdü. Bunu da hemen hızlandırıyorum. Evet, switchlerimizi söktük ama çok kısa bir araya girmek istiyorum burada. Artık bildiğiniz üzere denerim.com'daki güncellemeleri böyle videolarda aralara sıkıştırmaya çalışıyorum ki hepinizin haberi olsun. Bugün de şu özelliği tanıtacağım. Artık testler kısmında toplamda 4 tane özelliğimiz oldu ve 5'e çıkacak bu yakında. Son eklenen özellik ise hoparlör veya kulaklık testi diyebiliriz. Bu testteki amaç ses birimlerinin kanallarını test edebilmek. Satın aldığınız sıfır veya ikinci el ürünlerin testlerini bu gösterdiğim kısımdan yapabilirsiniz. Evet, şükür ki switch sökme işlemimiz de bitti. Yani numpad kısmını sökmememe rağmen çok uzun sürdü. Yani şu anda kaç x yaptım hatırlamıyorum. 40x galiba hızlandırılmış ama hani kaç saniye sürdü, yine 40x olmasına rağmen bayağı sürdü. Her neyse. Şu anda işte elimde gördüğünüzde en başta bahsettiğim KTT Wine Red switchleri. Hemen bunları takmaya başlayacağım şimdi. Takmaya başlamadan önce ufak bir switchlere bakış atıyorum. Evet, şimdi geldik benim için en önemli kısma. Çünkü bu kısım aslında klavyenin ömrünü belirleyecek bir kısım aslında. Şu anda switchleri takarken ki ne kadar az bir şiddet uyguladığımı görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü hani switch'i takmak için mantık olarak bastırmak gerekiyor ya. Bastırırken bu kadar eğilip bükülmesi normal değil. Aslında bu da fiyatıyla alakalı bir durum bu klavyenin. Mesela önceki videodan kastım da yükseltme videosu, işte Z19'da mesela nasıl taş gibi duruyordu. Bunda öyle bir yapı yok, çünkü bu tabi gasket olması da ayrı bir faktör tabii ki, ama
Hani bu kadar da eğilip bükülmemesi gerekiyor bence. Her neyse devam edelim. Artık son kısım olarak keycap'leri takıyoruz. Burayı da hemen hızlıca atlayıp ses testine geçiyoruz. Evet, geldik artık en heyecanlı kısma ve benim saatlerimi verdiğim bir şeyin sonucunu görmeye, yani değecek mi değmeyecek mi onu öğrenmeye. Hemen bir bağlayıp ses testini yapalım artık. Evet, bu videoda bu kadardı. Kendi düşüncelerimden daha çok sizin düşüncelerinizi burada ön plana atmak istiyorum ve sonuç olarak bir şey söylemeyeceğim. Bir düşünceniz veya yorumunuz varsa yorumlar kısmından bunu belirtirseniz çok sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.